Mana ada wadon itu? Au lu, Ple. Gua mah gedek banget sih ngeliatnya. Orang mah kalau ngumpul wayah gini, HP dikurang-kurangin. Bujuk dah, gua lagi udah sebat ini chatan sama nih wadon. Lah iya itu lu. Buset, mana bening bener. Iya itu lu wadon. Wah ilah, gua mah kenal itu wadon. Anaknya Bang Romli. Romli mana lu? So tau banget. Bang Romli yang jempol kakinya rapet. Yang itu, oh yang itu lu. Iya. Ya gua mah kenal itu lagi tuh dia mana panjat pohon hijau nih. Dia kejengkang. Lah iya itu dianya. Iya gua dulu SD sering banget beli cupang sama dia. Pan hebat lu bisa chatan sama anaknya. Pan demplon banget sih itu anaknya. Iya, Plek. Cakep. Siapa dah namanya? Rosalinda. Gua mau manggilnya Neng Ocha, Boto. Iya, Neng Ocha mah Neng Ocha, Plek. Buset, bacot lu nih gua buat rendeman cucian. Ya habisnya, gua lagi girang banget ini chatan. Hati gua sampai seliwer-seliwer dari kemarin. Juga main, Plek. Bocah pada kemana ya, Pen? Tumben amat pada kagak kemari. Mending pada begawe, gawean makan tidur doangan. Beban orang tua. Lagu lu, kayak bukan beban orang tua baik. Gawean lu kan ngorekin celengin malu saban hari. Tapi iya juga sih ini bocah pada kemana ya? Coba gua kabarin dulu dah di grup ya. Nah, cakep dah lu begitu. Dia gasip jadi laki makan. Dan gua udah kabarin. Mak, ini nyuci piringnya udah ya. Ayo lapar banget ini. Dari pagi belum makan. Mana temen udah pada nelpon ini, Mak? Udah pada WA di grup. Udah ya, Mak? Kelarin dulu apa kerjaan? Jadi anak laki sih, kalau disuruh emak. Biar getah apa? Lagi sih jadi orang, kagak mau itu. Biar bener apa jadi anak laki. Oke, Plek. Oke, Plek. Cewek. Neng, sediain gua kopi apa, Neng? Biar ada kentelan. Roman-romannya semenggah banget ini, wah. Sore-sore begini nyeruput kopi. Semenggah mata lu, kopa kopi, kopa kopi aja. Kopi habis noh, belum gua beli. Buset, makan singa lu. Timbang beli doangan pakai nyotos we lu jadi bini. Gimana mau beli sih, Bang? Duit belanjaan aja nggak punya. Lagi pandemi waya begini mah semuanya serba susah, Bang. Udah apa, Bang? Lu jual apa kek? Lu dagang apa kek sono, Bang? Ya lu mah, Neng, nambah-nambahin gawean gua bae sih. Bukannya begitu, Bang. Lu mau ngempanin anak sama bini lu pakai oseng-oseng kembang pasir. Udah apa lu sono? Jangan gedein ambek. Ah, lu mah timbang ngebeliin kopi doangan lu pakai ngoceng lu jadi bini. Dah, tahu ah, puyeng. Gua kuat. Seh, seh. Seh, seh. Mau kemana lu? Tahu begini kan. Seh, mau kemana lu? Bunuh diri. Lu belum mati, Bang. Ayo bunuh diri akan mati. Udah gua kabarin nih grup. Si Kondor, Bagol sama si Congor katanya pada mau kemari. Oh ya udah. By the way, gua ke kantin nih. Belum makan siang gua. Sama gue juga lapar. Gara-gara Neng Ocha nih gak kepikiran makan gua. Lagu lu Neng Ocha pentes, lagu lu muka lu tuh minyak mulu juga kayak kertas nasi. Eh deh. Saya haram jada. Lu kan haram jada, Pen. Emang bener sih, emak bapak lu kawin dulu, baru nikah. Lu sial banget lu, gua siram air lu. Gol babol. Iya, gol. Masih, Mbak. Lu ngapa sih gol gondok bae bawaannya? Bini lu ngomel aja ya. Tawa we lu berdua. Lah? Iya sih. Heran gua sama bini gua. Saban hari kerjanya ngedumel bae dah. Kata gua juga apa gol ya. Dari tadi mending kita ngerokok, ngopi di sini. Emang bagaimana ceritanya sih saudara? Romannya ribut mulu ribut. Aku juga pusing ah, gua males ceritainnya. Gua seruput dulu ya. Ngor, gua lepas tangan Ngor. Gua lepas tangan. Assalamualaikum Amang. Doi, geser dikit. Aduh. Kagak baik lu ngor. Ngapa sih? Lu dari mana baik? Gua tadi gua WhatsApp di grup. Salam kudu dijawab wahai kalian rakyat prakerja. Waalaikumsalam. Lu juga mestinya ngucapin salam yang bener. Ntar diomelin Allah lu. Ngomelin Allah lagu lu omongan lu no kayak bocah kecil yang kalau lagi main nih pakai sempak doang. Eh, sembarangan lu. Setan. Woi, itu bocah ngapa? Dari tadi gua perhatiin. Tawa-tawa baik, senyum-senyum baik dari tadi. Tahu, CPA dia mau biarin. Biasa, perempuan. Dia lagi deketin anaknya Bang Romli, si Rosalinda. Set. Rosalinda. Iya, Rosalinda. iya. Apa lu ketawa bae? Kagak, kagak ngapa-ngapa. Ya, Rosalinda. Rosalinda anaknya Bang Romli. Dia bukan udah punya cowok, Ple. Kagak, yang bener aja lu kalau ngata. Mulut lu gua obras tar. Se, diobros pala lu ntar gua pendem jadi asbak. Tapi emang bener sih, Ple, kayaknya mah ada cowoknya. Emang benar emang Nggak punya. cowoknya bocah mana? Oh, nu bocah belor. Yang mukanya kayak tapir. Kayak tapir. Ya. Lu udah pada makan? Gue lapar kali ini. Makan yuk. Sama ini, dari pagi juga gue belum makan ini, lapar bener. Yaudah ayo makan yuk. Tapi makan apaan ya? Mie ayam kali ya? Ini yang bekakak. Eh, misi, eh, eh, awas, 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 eh, sepeda, eh, elah orang mau jalan. Goblok. Eh, kita ngapa nih gua ketinggalan. Lagi. Ah, males amat pokoknya. Pala lu ntar gua pendem, setan lu. Bim Bim mana Bim Bim ya? Iya, main iya ya. Kuple, kuple. Rasain lu kuple. Aduh, kuple, kuple. Emang enak.